Misskipting auðs og krafa jöfnuð voru helstu umfjöllunarefni ræðumanna á baráttudegi verkalýðsins í dag. Formaður Eflingar segir að komið sé tími til að breyta samfélaginu. Utanríkisráðherra segir Ísland verða að staðfesta þriðja orkupakkan sem hluta af EES-samstarfinu. Hann segir holan hljómi í gagnrýni Miðflokksins, flokksforystan hafi tekið algjöra uppbeigju í málinu. Forsætisráðherra ræddi í dag við Jeremy Corbyn leiðtoga breska verkamannaflokksins í Lundúnum. Umhverfismál voru efst á baugi. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna útilokar ekki að beita hervaldi til að koma Nicolás Maduro og forseta Venezuela frá völdum. Áfram mótmælt í landinu. Keto-æði hefur gripið landan og keto-fæði selst sem aldrei fyrr. Prófessor í næringafræði segir mikilvægt að fólk finni hvað hendi því best. Komið sæl. Formaður Eflingar segir verkafólk ekki lengur sætta sig við að þurfa að fórna sér fyrir samfélag sem byggist á ójöfnuði. Tími sé kominn til að breyta samfélaginu. Baráttudagur verkalýðsins var haldinn hátíðlegur allt land í dag, 1. maí venju samkvæmt. Yfirskrift dagsins var jöfnum kjörin samfélag fyrir alla. Mikill fjöldi fólks kom saman til að sýna verkalýðshreyfingunni samstöðu í baráttu sinni fyrir bættum kjörum og betra samfélagi. Ég veit að þetta sé mikilvægt fyrir alla og þetta ekki bara á Íslandi, heldur í öðrum löndum eins og ég kem frá Mexíkó og það bara líka við fögnum hátíðina bara 1. maí fyrir allir sem að vinna. Aðrir voru komnir til þess að krefjast nýrrar stjórnarskrár. Tveir þriðju hlutar kjósenda sögðust vilja nýja stjórnarskrá við þjóðaratkvæðagreiðslu 2012 sem Alþingi hefur hunsað. Alþingi hefur sagt lýðræðinu stríð af hendur. Þess vegna erum við svona mörgir í dag. Hvers vegna þú komin hingað í dag? Bara til að styðja við sjúkraliðafélagið og bara allt hérna í landinu. Sýna samstöðu og að bara að við séum saman í baráttunni við bara hærri laun, styttri vinnuviku. Mikilvægur dagur. Mjög mikilvægur dagur og mikilvægur baráttudagur verkalýðsins og að muna út af hvað þessi baráttu gengur. Kröfugangan endaði á Ingólfstorgi þar sem formenn BSRB, Eflingar og Öryrkjabandalagsins héldu ræður. Krafa okkar að ef við veikjumst, fötlumst eða fæðumst fötluð, fáum við samt að vera til. Að það að vera barn öryrkja sé ekki ávísun á það að vera fátækasta barn Íslands. Okkur hefur verið kennt að sætt okkur við það sem okkur rétt, en sá tími liðinn. Við ætlum ekki lengur að fórna okkur sjálfum fyrir þjóðfélag sem byggir á óréttlæti og arðráni. Nei, við ætlum að breyta þjóðfélaginu. Þetta sagði formaður Eflingar á fjölmennum kröfufundi á Ingólfstorgi í dag, en það var víðar en í Reykjavík sem fólk kom saman og krafðist bættra kjara í tilefni dagsins. Haldnir voru baráttu og samstöðufundir allt land, meðal annars á Ísafirði, Egilsstöðum í Vestmannaeyjum og Akureyri. Forseti Alþýðusambandsins gerði misskiptingu einnig að umtalsefni í ræðu sinni þar í dag. Fjöldi fólks gekk fylktu liði frá Alþýðuhúsinu og Akureyri sem leiðláað hofi. Aðalræðumaður dagsins var Drífa Snædal, forseti Alþýðusambands Íslands, sem sagði að baráttan fyrir jafnari kjörum hafi sjaldan verið jafn mikilvæg og nú. Heimurinn þrisvar sinnum ríkari í dag en hann var fyrir 20 árum. En þessi margföldun auðava hafa sannarlega ekki skilað sér í vasavinnandi fólks. Þvert á móti hafa ratað í vasa ótrúlega fárra einstaklinga sem hafa svo geta breytt leikreglum samfélagsins til að verða enn ríkari. Réttlæti, jafnrétti og jöfnur skipt okkur öll máli í stóra samhenginu og þar býr til betra samfélag. Krefjumst jöfnuðar og samfélags þar sem allir fá að blómstra. Til hamingju með daginn. Og á Ísafirði gengu ungir sem aldnir kröfugöngu í blíðskaparveðri undir tónum Lúðrasveitar tónlistarskóla Ísafjarðar.
Og hér hjá mér Sonja Þorbergsdóttir, formaður BSRB, sem einnig hélt ræði á Ingólfstorgi í dag. Sonja, hverjar eru helstu áskoranir sem verkalýðshreyfingin stendur frammi fyrir í dag? Það eru auðvitað þessi krafa jöfnuð sem hefur verið frá árdögum verkalýðshreyfingarnar. Við sjáum að misskiptingin er að aukast. Jöfnuði, það hægt að tryggja hann í gegnum svo margt. Það ekki bara við kjarasamningsborðið, heldur líka þá við aðgerðum stjórnvalda og það sem við erum að krefjast er að stuðningurinn beinist til þeirra sem að þurfa mest á honum að halda. Og þú eru lausir samningar hjá flestum opinberum starfsmönnum. Svona hvaða baráttumál verða sett á oddinn hjá þessum hópi? Stytting vinnuvikunar er án efa það mál sem er hvað stærst hjá okkur og við leggjum mikla áhersla á. Við sjáum verulega aukningu á kulnun og sjúklegri streitu. Við höfum verið með tilraunaverkefni þar sem vinnuvikan hefur verið stytt í 36 stundir hjá Reykjavíkurborg og ríkinu og niðurstaðan er sú að andleg og líkamleg streituengin er að draga saman og veikinda fjárvera er að minka en á samanburða vinnustöðum þar sem vinnuvikan hefur ekki verið stytt að þar er að aukast streituengininn og veikindafjárveran jafnvel að verða meiri, en svo er líka þessi erfiðleika með samþetta fjölskyldu atvinnulíf og stytting vinnuvikunar hjálpa til við það. Og svona hvað þarf að gera til að tryggja að þetta skili sér, stytting vinnuvikunar skili sér einmitt í bættum lífskjörum? Það er ljóst að fólk þarf aukna hvíld og stytting vinnuvikunar skilar því, en þegar það er að vera innleiðan á vinnustöðum þá eru þetta þarf að skipuleggja sig mjög vel og það þarf að tryggja sömuleiðis að starfsumhverfið sé gott. Og er verið að vinna því að er þetta að gera þetta fyrir alla hópa nú fólk er mismunandi fólk er í vaktavinnu fólk er að vinna 9 til 5 hvernig er svona hægt að gera þetta þannig að þetta nýtist öllum Það er auðvitað að það þarfnast annar nálgunar fyrir vaktavinnu hópana því að þar sem er unnin sólarhringsmönnun og þá er ljóst að það þarf aukin mannskap á móti en hins vegar vitum við allir með veikindafjárvera ef við tökum Landspítalann og hún er 20% hærri hjá vaktavinnu fólki. Áskorunar þar eru einfaldlega meiri og það eru meiri sem sagt bara andleg veikindi líka sem tengjast því og verri svefn þannig að við þurfum að horfa líka þess hverju þetta skilar bæði fyrir vinnustaðinn og hérna starfsfólkið. Svona rétt að lokum, hvernig var tilfinningin að vera á Ingólfstorg í dag og horfa yfir þann svona breiða hóp fólk sem þar var samankomin? Það er alltaf mikill kraftur í að standa í svona stórum hóp og vera að ræða kröfur dagsins og það fyllir mann baráttu anda. Þannig að það gladdi mig mjög að sjá hversu mörg við vorum þarna í dag. Takk fyrir þetta, Sonja. Og þá látum við þessu lokið í bili og segjum bara yfir í eftir litið. Já, takk fyrir það, Alma Ómarsdóttir. En þá út í heim. Julian Assange, stofnandi Wikileaks, var dæmdur í 50 vikna fangelsi í Bretlandi í dag fyrir að svíkjast undan tryggingum. Assange leitaði skjóls í sendiráði Ekvadors fyrir 7 árum þegar sænsk stjórnvöld vildu fá hann framseldan vegna ásakana kynferðisbrot. Hann var handtekinn í sendiráðinu um miðjan síðasta mánuð eftir að stjórnvöld í Ekvador sviftu hann hælisstöðu. Katrín Jakobsdóttir, forsætis ráðherra, hitti leiðtoga breska verkamannaflokksins Jeremy Corbyn í dag. Katrín segir tilgang þessa fundar hafa verið að ræða Brexit og umhverfismál, en einnig stöðu vinstri flokka í Evrópu. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, gerir víðreist Bretlandseyjar þessa dagana. Í gær var hún í Edinborg, þar sem hún hitti Nicola Sturgeon, fyrsta ráðherra Skota. Í dag er hún í Lundunum, þar sem hún hittir Jeremy Corbyn, leiðtoga verkamannaflokksins. Heimsók frá Íslandi kannski kærkomið frí fyrir Corbyn frá öllu Brexit-þóunni hérna og þó auðvitað ræða leiðtogarnir Brexit. Our purpose is to make sure we have a customs union with Europe, that we have access to European markets and we have a dynamic relationship which means that we do not allow any of our regulations to go below European standards. Indeed, I personally want them to go much higher on environment, consumer and workers' rights. And our whole issue is to have good, effective and close relations with Europe. And obviously, we have excellent relationships with Iceland. We want those relationships to become even better. En við vorum nú fyrst og fremst að ræða stóru áskorunnar fyrir ekki síst vinstri flokka eins og okkar og vorum að ræða þar sérstaklega loftslagsbreytingar og jöfnuð og félagslegt réttlæti. Og það var svona stóri hlutin af fundinum, auðvitað barst ýmislegt annað í tal eins og Brexit og fleira, en fyrst og fremst voru það loftslagsmálin og síðan uppbygging félagslegra innviða sem voru efst á okkar dagskrá. Og svo eru loftslagsmálin skyndilega stórmál hér í Bretlandi. We've got to get very real about this. Since 1970, 49 years ago, 60% of the world's species have become extinct in 50 years. We cannot go on destroying the natural world at the rate we are.
without there being consequences for all of us. Á morgun liggur svo leiðin í Downingstræti 10, þar sem forsætisráðherra hittir Theresu May, forsætisráðherra Breta. Gunnar Jóhann Gunnarsson, sem í gæsluvarðhaldi, grunaður að hafa skotið hálfbróður sinn Gísla Þór Þórarinsson til bana á heimili hans í norska smábænum Mehamn, var yfirheyrður í fyrsta skipti í morgun. Yfirheyrslur stóðu yfir í 6.5 klukkustund. Verjandi hans sagði í samtali við fréttastofu að Gunnar Jóhann væri niðurbrotinn og sorgmætur vegna málsins. Hann hafi meðal annars sagt að hann hafi ekki ætlað að vinna bróður sínum mein. Þetta hafi verið hræðilegt slys. Hann neiti því sök. Utanríkisráðherra segir holan hljóm í gagnrýni miðflokksins á þriðja orkupakkan. Flokksforystan hafi tekið algjöra uppbeigju í málinu. Nauðsynlegt sé að ræða málið og stöðu Íslands innan EES sem sé mikilvægasti viðskipta vettvangur þjóðarinnar. Þingnefndir fjalla þessa dagana frumvörp og tillögur iðnaðar og utanríkisráðherra þriðja orkupakkan. Orkupakkin inniheldur löggjöf á sviði innri orkumarkaðar. Við undirbúning að upptöku hans á árunum 2010-16 var lögð áhersla á að Ísland héldi undanþágum sínum sem fengust við upptöku fyrsta og annars orkupakka. Að því er fram kemur í þingsályktunartillögu utanríkisráðherra. Þar kemur einnig fram að upptaka þriðja orkupakkans feli ekki í sér neins konar skyldu eða skuldbindingu íslenskra stjórnvalda til að tengjast sameiginlegu raforkukerfi ESB. En af hverju þarf að staðfesta núna? Ja, við erum í evrópska efnahagssvæðinu og þetta nokkuð sem við skuldmyndum til að gera fyrir 25 árum. Þetta mál búin að vera í gangi af okkar hálfu í 9 ár og við höfðum áhrif á málið á sín tíma í tíð ríkisstjórnar Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar. Þar var farið fram á ákveðna undanþágur sem menn fengu. Út af þeirri umræðu sem var að það ákvað hins vegar núvendi ríkisstjórn að skoða máli enn betur. Málið á vettvangi þingsins nú, segir Guðlaugur Þór, og ekkert annað á dagskrá ríkisstjórnarinnar en að ljúka þessu máli í vor. Það verður að ræða þessi mál og sömulins að ræða samninginu evrópska efnahagssvæðið og alþjóða samstarf og það bara gott tækifæri að gera það núna og af hverju það mikilvægt að gera það? Jú, vegna þess að ef við höfum ekki skilning á því sem við höfum haft skilning á fram til þessa. Mikilvægi viðskipta samninga og mikilvægasti viðskipta samningun er evrópska efnahagssvæðið. Nú þá mun íslensk þjóð lenda í vandræðum. Tveir af 8 flokkum á Alþingi, Miðflokkurinn og Flokkur fólksins eru á móti orkupakkanum. Guðlaugur Þór vísar gagnrýni þeirra á bug. Það er mjög holur hljómur í þessari gagnrýni Miðflokksins og reyndin er að þannig að hér fullkomna uppbeigju að ræða. Og ég held að það þurfi ekkert að hafa neitt stærri orð það en allir sem vilja geta kynnt sér það hvað þeir gerðu þegar þeir höfðu málið á sínu forræði. Enn mótmælt í Venezuela. Stuðningsmenn bæði Nicolás Maduro, forseta og Juan Guaidó, leiðtoga stjórnarandstöðunar, hafa fjölmennt á götum úti til þess að sýna þeim stuðning. Í gær særðust yfir 100 í átökum stjórnarandstæðinga og öryggissveita stjórnvalda. Og í lokdags hvöttu bæði Maduro og Guaidó til þess að mótmælum yrði haldið áfram í dag. Í viðtali við sjónvarpsstöðina Fox segist utanríkisráðherra Bandaríkjanna ekki útilokað að beita hervaldi í Venezuela. President has been crystal clear and incredibly consistent. Military action is possible if that's what's required. Þá í allt annað. Sífellt fleiri veitingastaðir eru farnir að bjóða upp á keto-valmöguleika og virðist keto-lífstíll vera búin að marka sér sess hjá íslensku þjóðinni. Frá áramótum hefur innflutningur á blómkáli aukist 40%. Fólk sem tilengar sér ketogenist mataræði takmarkar kolvetni til að fá líkamann til að nota fitu og prótín sem aðal orkugjafa í stað kolvetna. Markmiðið jafnan að léttast. Talað að 5% orku úr fæðu komur kolvetnum, 20% úr prótínum og 75% úr fitu. Prófessor í næringafræði segir að ekki sé öll kolvetni vond. Lykilatriði sé að auka gæði matar. Og það eitthvað sem við getum verið sammála og gegnumgangandi það sem virkar í öllum bæði kúrum og lífsstílslausnum. Anna Sigríður segir þó að keto geti reynst mörgum vel. Facebook-hópurinn Keto Iceland telur hátt í 10.000 og einn stofnenda segist ekki hafa átt von á þessum vinsældum. Mataræðið sé vissulega öfgakennt og ekki á allra færi. Þegar ég byrjaði á þessu þá vorum við bara örfá sem að vorum að vasast í þessu og nokkrir snapchattarar og svo voru einhverjir hóparjú sem að voru svona
fyrir Atkins eða eitthvað slíkt. En hérna, en þetta hefur algjörlega sprungið einhvern veginn út í vinsældum. Við horfum á í dag, við höfum kannski alltaf verið svona svolítil delluþjóð. Þegar eitthvað kemur þá er það miklu kröftur að hér heldur en kannski í löndunum í kringum okkur. En þetta kannski svona grimmari markaðsetning. Ég hugsa að samfélagsmiðlarnir séu sterkir í þessu. Og markaðinum ber þess merki. Sala apóteka á Keto Sticks sem mælir ketóna í þvagi jókst 300% í fyrra. Sala á sviðasultu hjá SS hefur aukist alltaf 30% og aukin kjötneysla vegna ketómataræðisins hefur vegið upp á móti samdrætti í sölu vegna vegan lífstílsins að sögn forstjóra SS. Frá áramótum hefur innflutningur á blómkáli sem mjög vinsælt í ketómataræði aukist 40% hjá Baninum EHF. Anna Sigríður segir kosti og galla við þessa þróun. Við sjáum diska í kjötu þar sem að fólk bara fyrst og fremst að borða kjötu og sós og ekki neitt annað. Það slæmadæmið, en svo sjáum við aðra sem eru komin sko hálfan diskinn grænmeti. Það eitthvað sem við erum búin að vera að reyna að ná fram lengi. Fjölmargir veitingastæðir bjóða nú upp á keto útgáfur af réttum. Keto pítsubakari segir viðbrögðin hafa verið vonum framar. Ítrekað seljist upp og páskana voru raðir út fyrir horn. Þau eru bara svo góð að við eiginlega höfum valla undan. Og hérna erum bara nýkomin af ketovakt bara framlega fleiri botna til þess að við viljum auðvitað fólk komi og geti fengið hérna það sem langar í. Alveg við erum í rauninni að slá með okkur einasta degi. Það bara þannig núna. IKEA býður einnig upp á ketorétti og telur fyrrverandi framkvæmdastjóri fyrirtækisins þróunina síðustu vikur vera rétt að byrja. Ég held að verði svona svo með veganréttina. Ég held að engin veitingastaður í dag geti komist upp með það að sleppa því að vera vegan eða vera með vegan valkosti. Og sama held ég að ég við þá sem vilja ná alveg árangri að bjóða upp þetta líka. Allir sem fréttastofa talaði við tala að hlusta á líkama sinn og jafnvel ráðfæra sig við lækni áður en farður á fullt í keto mataræði. Af hverju eiga allir að borða eins? Er eitt fæði fullkomið fyrir alla? Það kannski stóra spurning. Nýr keisari var krýndur í Japan í dag þegar Naruhito tók við formlega af föður sínum Akihito. Fjöldi japanskra para gifti sig í tilefni dagsins. Naruhito tók við sem 127. keisari Japans snemma í morgun. Faðir hans, Akihito, lét formlega af völdum í gær sökum aldurs og veikinda. Keisaraskiptin marka einnig upphaf nýs tímabils í Japan. Tímabilið nefnist Reiva, sem á íslensku gæti útlagst sem fallegur samhljúmur. Fjöldi Japana tók daginn snemma og fylgdist með fyrstu sólar upprás þessa nýja tímabils. Skömmu síðar mætti nýja keisarinn á samt fylgdarliði í keisarahöllina í fyrstu athöfn dagsins. Þar voru honum færð heilög djást og sverð í viðurvist hátt settra kallkyns meðlima keisarafjölskyldunar. Því næst tók við fundur með fulltrúum þjóðarinnar. Þar á meðal voru forsætisráðherra landsins og þingforsætar. Þar hélt Naruhito sitt fyrsta ávarp sem keisari. Kokumin no shiawase to kuni no issou no hatten soshite sekai no heiwa o setsuni kibou itashimasu. Þótt keisaraskipti séu fátíð hafa sumir upplifað nokkur slík. Hinn 110 ára gamla Suru Ueda hefur lifað fjögur. Ljóst er að tímamót sem þessi er í hávegum höfuð í Japan. Löng röð myndaðist þegar pör flyktust að til þess að gifta sig í tilefni dagsins. Og nýbakaðar mæður voru hæst ánægðar með að börn þeirra kæmi í heiminn á þessu merki stegi. Fyrstu lömb ársins komu í heiminn í húsdýragarðinum í nótt að fara nótt baráttudags verkafólks. Hugmyndir eru upp það í garðinum að nefna lömbin sem eru mógólsóttar gimbrar eftir verkalýðs forkólunum Sólvegu Önnu Jónsdóttur og Drífu Snædal. Það komum fyrstu lömbin, bíldabar hérna tveimur gimbrum. Eru þeir búin að fá nöfn? Nei, en það svona konar hugmyndir. Við kennaðar við verkalýsdrottningarnar okkar. Er svo vona á fleiri lömbum? Já, það eru bara næstu daga, hver á fætur annari. Er þetta svona vanalegur tími? Já, já, svona byrjum maí. Hafa lömbin vakið mikla athygli í dag? Já, mjög mikla, sko.
og kylingarnir og grísirnir og allt þetta ungviði sem að koma núna. Börnin ánægð með lömbin? Já, mjög. Ætlar þú að steina henni? Já! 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 Þá það veður. Það kólnar á öllu landinu í nótt og á morgun og útlit fyrir næturfrost norðan og austanlands. Á morgun útlit fyrir norðlæga átt og úrkomu lítið veður en austan strekking og skúri syðst. Hiti 2-8 stig. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veður fréttir að loknum íþróttum. Kristjana Arnarsdóttir með íþróttir kvöldsins. Íslandsmeistrar Vals mættu FH í stórleikum ferðarinnar í 32 leið úrslitum bikarkeppni karla í fótbolta í dag. Selfoss komið í 1-0 í einvígi sínu við Val í undanúrslitum Íslandsmótsins í handbolta. Undanúrslit meistaradeildarinnar í fótbolta hófust í gær, þar Ajax í vanlegri stöðu eftir sigur á Tottenham í Lundunum. Og hlaupakonan Caster Semenya tapaði dag áfrýjunarmáli sínu gegn alþjóða frjálsíþróttasambandinu. Semenya þarf nú að taka inn lyf til að bæla niður hátt magn karlhormóna í líkamanum. Þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Misskipting auðs og krafa jöfnuð voru helstu umfjöllunarefni ræðumanna á baráttudegi verkalýðsins í dag. Formaður Eflingar segir að komið sér tími til að breyta samfélaginu. Utanríkisráðherra segir Ísland verða að staðfesta þriðja orkupakkan sem hluta af EES samstarfinu. Hann segir holan hljóm í gagnrýni Miðflokksins. Flokksforystan hafi tekið algjöra uppbeigju í málinu. Forsætisráðherra ræddi í dag við Jeremy Corbyn leiðtoga breska verkamannaflokksins í Lundúnum. Umhverfismál voru efst á baugi. Utanríkisráðherra Bandaríkjanna útilokar ekki að beita hervaldi til að koma Nicolás Maduro forseta Venezuela frá völdum. Áfram mótmælt í landinu. Keto-æði hefur gripið landan og keto-fæði selst sem aldrei fyrr. Prófessor í næringarfræði segir mikilvægt að fólk finni hvað hendi því best. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á rúf.is. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Í skólahreisti keppa nemendur í grunnskólum landsins sín á milli í hinum ýmsu greinum sem reyna á kraft, styrk og þor.